La hora de María. Jesús te ha llamado para que seas pescador de hombres. Hijo, te ha llegado la hora de tomar una decisión importante en tu vida. ¿A quién le quieres servir? ¿A Jesús o al demonio? ¿Qué camino deseas andar? ¿El camino del bien o del mal? No persistas en el pecado. Esfuérzate en soltarte de las cadenas oxidadas que te han mantenido atado y te han cortado la libertad. Decídete y opta por el Señor. Debes tomar conciencia que en el mundo jamás encontrarás la verdadera felicidad. Solo en Jesús encontrarás la paz y el sentido a tu vida. Solo en Jesús hallarás la salvación y la vida eterna. Proponte meditar y vivir la hora de María. Si te consideras mi esclavo de amor, estás llamado a hacer siempre lo que Jesús te diga, a tomar muy en serio el Evangelio e identificarte plenamente con las enseñanzas de la Santa Madre Iglesia. Satanás quiere sembrar en tu corazón ofuscación, desaliento. Quiere distraerte para lanzar en el momento menos pensado su aguijón y envenenar tu alma para apartarte de Jesús. Eres apóstol de la reparación, llamado a desagraviar el corazón de mi divino Hijo, ultrajado e injuriado por los pecados de los hombres. Eres apóstol de reparación, llamado a difundir la gran vocación de los 9 primeros viernes del mes y de los 5 primeros sábados del mes. Conoces grandes tesoros descendidos del cielo. No los escondas, compártelos con tus hermanos. Espero que conserves la alegría y la paz de Cristo en tu corazón. Jamás puedes perder la esperanza de poder morar en el reino de los cielos. No peques más. Arrepiéntete de todo corazón y purifica tu alma en el sacramento de la confesión. No peques más. Emprende el camino de la reparación como camino de santidad y de renuncia diaria. No peques más. Las puertas del cielo se te abrirán de par en par. Si vives los mandamientos y si llevas en tus labios y en tu corazón la palabra de Dios. No peques más, camina por el sendero angosto y estrecho, haz penitencia y obras de caridad. No peques más, Jesús te ha llamado para que seas pescador de hombres. Horas de reparación a los sagrados corazones. Señor Jesucristo, Hijo del Padre, manda ahora tu Espíritu sobre la tierra. Haz que el Espíritu Santo habite en el corazón de todos los pueblos, para que sean preservados de la corrupción, de las calamidades y de la guerra. Que Nuestra Señora de todos los pueblos, la Santísima Virgen María, sea nuestra abogada. Amén.
repara por todos tus pecados y los pecados del mundo entero. Tú que has sentido la llamada a una vocación de predilección, tú que has sabido responderme generosamente, tú que me has dicho sí, ofreciéndote como alma reparadora, carga la cruz de cada día con amor. Abrázate al madero de mi santa cruz. Entrégame tus sufrimientos y ofrécemelos en reparación. Reparación por tus pecados y los pecados del mundo entero. Carga la cruz aún en los momentos que sientas demasiado fuerte e insuperable tus fuerzas físicas. La cruz te llevará a la consecución del gran premio que te tengo prometido. La cruz te acrisolará, te refinará como a oro y plata. La cruz arrancará de raíz tus vicios, te hará más fuerte para que superes tus debilidades, tus tentaciones. La cruz es el galardón de oro que te adentrará en una de las moradas del cielo. Oras en el monte Calvario. Tu alma reparadora permanece largas horas en el monte Calvario. Se contó, sé como Juan y como mi madre. Ellos permanecieron a los pies de mi santa cruz sin temor. Aliviaron mi dolor con su oración y con su presencia. En el monte del Calvario, a los pies de mi cruz, te regalaré algunos toques de mi amor divino, para que en medio de tu sufrimiento sientas deleite y paz. Te embriagues de mi gran amor, de mi presencia celestial, ya que has sabido responderme venciendo tus miedos, tus dudas. No todos los hombres son llamados a esta vocación de renuncia, de martirio espiritual y algunas veces físico. Cuando llamo a uno de mis hijos a asociarle en los dolores místicos de mi sagrada pasión, yo le fortalezco, le preparo, porque en él mi corazón se recrea y descansa. Ave María Purísima, sin pecado concebida.